Agartala mein aake, Agartala re malik ke? এই আগরতলার মালিক আমি, প্রদ্যুৎ বিক্রম মানিক্য। আপনারা জানেন, গতকাল দিল্লির যন্তর মন্তরে তিপ্রা মথা দলের উদ্যোগে একটা ধর্ণা হয়েছিল। সেইখানে তারা যে সমস্ত বক্তব্য, তাদের আন্দোলন মূলত উপজাতির স্বার্থকেন্দ্রিক, এতে আমাদের কিছু বলার নেই, করতে পারে যে Khulumkha khapangni takhuk tei bukhuksong, puilano haino hai norokno lamsogo Tripura North East News channel ni phaisingtwi. Tini bo norok bai haino hai nangkukmani kokno twi salainai tei tabukni wng tongma jora, tabukni o wng tongma jorani kokrokno twi tini bo norok bai haino hai kisisa koklambo norok bai achukwi salainani bagwi norok bai haino hai tini bo nukjak phai phiyokha. Tabuk social media o kaisa belai kheno viral wngwi tongo. O viral wngwi tongmani kokthairok hai khe ba tabuk pirjagwi tongmani omo wngkha lai thangnai 9 tarikni salo Delhi ni Jantar Mantar o chini bubagra, Agartala saboni ani hinwi samani o kokrokno twiwi tabuk wanjwi dophani bororok belai kheno tini uphla kaphla wnglaiwi tini bubagrani against o tini kok sitra sitra, kok nangya nangya salai tongmani o mangpili rok hai khe ba o khorang rok belai kheno tabuk social media ni bisingo belai kheno active hai khe ba belai kheno khorang khnajagwi tongo. Omoni bagwino tini ang kisisa sanani belai kheno muchungkha. Chini bubagra tini lai thangnai 9 tarik Jantar Mantar o kaisa kok phirokmung rimani, kaisa kok phirokmung obo wngkha lai thangnai sal kisisa swkang Amra Bangli dolrok Agartala o latha kolok kolok khe twilaiwi, tupil hunglaiwi, pusak dress chumlaiwi, borok Agartala saboni Bangali, Bangali hinwi omo hai khe kwbangma sirokhok morokhok tonglai phuru khe, phiyaba aphuru Bangalirok tangwi saya, nokni abo bul, nokno bo wrong, nokno bo communal tangwi saimaya, phiyaba chini bubagra tini, chini bubagra tini Delhi ni Jantar Mantar o lai thangnai 9 tarigo jokhon te bo chirokhogwi Agartala saboni ani hinwi saphuru khe, phiyaba sudo wanjwi bosongni simiya, chini kungthai bararokbo a jagao tini salaimarok, bubagrani against o lachimung rimarok, kok dangya samarok abo nukjagwi tongo khapangni takhuk tei bukhuksong. Omoni bagwi sana muchungo ang tini o Tripura, o Tripurani history hai khe bo o Tripurani laibuma abo saboni, saboni bisingtwi swijak, saboni bisingtwi tisajak, saboni bisingtwi o Tripura ha agio songchajagwi phaikha. Obono tini wanjwi bosongni bororok tini sawi maya bai tini kwbangmano chini bubagrani against o tabuk tini kok labra sawi tongo, labra. Oboni bagwino ang joto Tiprasa takhuk tei bukhuksongrokno sana muchungo. Tamo social media khainai, tamo YouTube khainai, tamo vlog khainai, ha? Norok active wngdi, norok sudu vlog simi khaiwi, ha? Sakni cheherano simi phunugwi. Ang tini yango beraio, ang mai chao, ang pun bahan tini paitukha, ang wak bahan paitukha. Omo simi nokni channel twi viral khainani ta naidi. Tamni hinkhe o wng tongmani jorao Tiprasarokni sakao, Tiprasarokni against o tamo kok siljagwi tong, tamo kok bwchaui tong, oborokno nokni channel ni bisingtwi kaisa kaisa khai phirokmung hai khe ba reaction rinani bagwi norok chaitokdi khapangni takhuk tei bukhuksong. Tamni hinkhe chwng Tiprasarok chwng sana nangnai, chwng bukhuk kholobwi chup khai tongma bai chini jora lairwk lairwk wngwi tongo. Aboni bagwino chwng o jorao, chwng o jorao chwng ma bachalainai, chwng ma sanai, khapangni takhuk tei bukhuksong. Mwsano nugwi, mwsano nugwi kiriui tongwi tei lab kwrwi khapangni takhuk tei bukhuksong. Omoni bagwino joto YouTuber khainairokno, social media o samung tang tongnairokno ang omono sanani muchungo. Norok sanani khlaidi nokni channel twi. O Tripura saboni, sabo Tripura hano agio naikolwi phaikha, twi dulwi phaikha, ha? Sabo o phatar hani toma kosoni bwsarokno o Tripura hao sabo asroi khlaikha swkang baira. Phiyaba borok tini asroi manmani bisingtwi, ha, thangte thangte, tongte tongte, aro khite khite tini borok tamo wngkha, borok o Tripura hano bongni yaphao tlangnani hinwi bongni phasingo baidho khainani bagwi borok tini chaitogwi tongmani abo kaham kheno Tiprasarok sai mano. Aboni bagwino Tiprasarokni bukhuk o jorao khuana nangnai, ha, khuana nangnai. Phiyaba chwng nugwi tongo, o Tripura hao jara politics thwng tongnairok, ha, chini Tiprasarok baksa baksa neta phano wngthung, MLA phano wngthung, montri phano wngthung, phiyaba tini chup wngwi tongo bukhugo. Thalik, jai thalik dajak hai wnglai tongo. Phiyaba ang tini sanani muchungo, jara Tiprasani montri wng tongnairok, Tiprasani MLA wng tongnairok, norok tangwi chup tong? Tangwi chup tong norok? Norok sana rwngya da? Tripura saboni, Agartala saboni hinwi aswk toma kosomni bwsarok bai chirokho morokho sajak tongmani norok nukya da? Norok sana rwngya da? Ha? Tamo khe tongbai norok? Nong thani police proshashan tongo, ain tongo, nong thani usko tongo. Phiyaba tini masa mangnwi public rok tini sawi tongo. Phiyaba o sanai no khe tini communal bono rom rinai, bono ma swpraknai hinwi tini sajago. Phiyaba chini Tiprasa montri ni bisingo IPFT o tongo, BJP o tongo, CPIM o tongo, Congress o bo tongo. O montri rok, norok tini tangwi chup wngwi tong? Tiprasani bagwi norok tangwi bachaya? Tangwi kok saya norok, thaisa phano sarakya? Ha? Tangwi sarakya norok? Phiyaba norok amswk lukurok bai vote riwi kwplai khaiwi Tiprasani bagwi kok sadi, o hani bagwi kok sadi hinwi Tiprasarok norokno yasi kongsa bai tini chaya chaya nwngya nwngya khaiwi satungo bachalaiwi tini vote riwi norokno pass khai rohoro. Jokhon te norok pass wngmani yagulo hwnkhe, montri manmani yagulo hwnkhe, phiyaba norok Tiprasani bagwi thaisa phano kok sarakya. Tamo abo wngma klai? Phiyaba tini toma kosomni bwsarok, tini Agartala hai sohoro, tini chirokhogwi Agartala saboni, Bangalini hinwi sai tongo. Phiyaba norok thaisa phano tini obono uttor rilakya, sarakya, ha? Tangwi sarakya? Aboni karon norok thani o Tiprasarokno hamjakmung kwrwi, Tiprasarokni bagwi norok bwkhao chai tongmung kwrwi, soto rang, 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 rang simi norok, rang, rang, rang simi no. Rang mankhaino wngo, phiyaba rang maya phuru khe norok para para gurogwi, chirokhogwi, aphuru khe kok sanani mano. Jokhon te Tiprasani uporo, Tiprasarokni against o bui sai tongphuru khe norok thamok phano maya, ukolok phano bachana chukya. Swi phasi chajak hai wnglai tongo, aphuru kai khitong bomlaiwi. Obono ang tini sana muchungo. Chini Tiprasa leader kwbangma tongo. Ha? Jonojati Morcha o tongo chini Tiprasa kwbangma no uyak uyak. Tini thaisa phano sama khnaya. Thaisa phano kok phirokmung rima khnaya. Thaisa phano o Amra Bangli rokno twiwi tini bachaui, tini mic twiwi, microphone romwi kok thaisa phano sarakya tongo. Omo hai tini neta rok, montri rok. Phiyaba norokno huda se lukurok, o 15 lokho Tiprasa rok norokno chaya chaya nwngya khaiwi, o soi se norokno vote pass khaiwi, norokno MLA montri songchao. Teibo se Tiprasa rok bukio. O 15 lokho Tiprasa rok amswk asai tongmani. Norok MLA montri man thangkha hwnkhe Tiprasarokni bagwi tei kisa develop khaiano, tei kisa Tiprasarokni bagwi kok kaham kaham sawano. Phiyaba o 15 lokho Tiprasarok tini omo hai khe uansugwi norokno dumsawi rohormani, phiyaba norok khai tini Agartala saboni, Udaipur saboni, Teliamura saboni hinwi toma kosomni bwsarok latha twiwi chirokho tongphuru o Tiprasa MLA montri rok tini chup wnglai tongo. Phiyaba o chukmani karon o 15 lokho Tiprasa rok kaham kheno saimankha, kaham kheno sika, kaham kheno tabuk Tiprasa rok kaham kheno study khlai tongo, study. Ha, kaham kheno study khlai tongo. Phiyaba tabuk 15 lokho Tiprasa rok tini onekta no tini bwkhao norokni bagwi tini kosom chajak, ha, kosom chajak. Phiyaba tabuk Tiprasa rok onekta active phaikha, tei buka tonglak, tei mokol mukumui tonglak, tei sayaui tonglak, khapang takhuk tei bukhuk. Aboni bagwino tamo social media khainai, tamo YouTuber khainai, tamo vlogger khainai rok, norok jotono kok pirnani khaidi, nokni channel twi norok Tiprasarokni bagwi kok sanani bagwi baidho wngdi. Tiprasarokni bagwi nangkha hinkhe 24 ghonta sanai, omo hai baidho wngdi khapang takhuk tei bukhuk song. Hingkhe tinini norokni bagwi o kisisa kok twi phaimani ang orono sasukha, takhuk tei bukhuk song, norok jotono kaham kwrwng susto tongbaijadi. Haino hai norok bai kwtal video o malai phinai. Paithago norokno jotono no kha bisingni hamjakma tei khulumung yapharo.